Hello semua, hari ni saya mau cakap pasal RTX 3080 punya launch day. Maksud saya bukan launch day lah, masa dia mula-mula start dijual pada 17 September yang lalu. Kalau ikut time zone, kita 18, di West 17 lah. Kita ada dulu sikit sebab kita punya time zone lain. Kita punya time zone lebih cepat. Masa Nvidia announce dorang punya RTX graphic card yang baru ni, saya sendiri pun ada masuk pigi website dorang sebab memang saya mau beli. Yang option mula-mula masa tu cuma ini saja, notify me, notify me. Sini pun notify me ni. Ini memang out of stock sudah lah. Lepas tu, masa 18 hari bulan tu, saya sendiri memang masa tu saya depan komputer, saya depan saya punya handphone untuk cek. Saya tahu masa tu memang ramai yang mau beli, jadi memang masa saya masuk saja website dorang, saya tengok time zone, okey, memang sudah pagi di sana, masa bekerja sudah. Dia memang macam ni, out of stock. Saya tahu memang ramai yang beli, tapi saya tidak expect pula yang memang tidak dapat beli. Saya tidak expect pula yang kita dengar semua berita-berita. Kalau memang kamu ada ikut pasal penjualan RTX 3080 ni, kamu tahu memang tidak menarik lah sebab ramai yang tidak dapat beli sebab stok tidak banyak. Untuk saya, itu notify me kan dia berfungsi sebab saya memang dapat. Ini email saya, saya memang dapat. Lepas tu kalau saya klik ini kan, kalau saya klik, kalau nampak sini out of stock, tapi saya sempat ambil screenshot lah, screenshot yang macam mana masa tu. Okey, masa tu dia begini. Saya dapat ada stok. Kemudian saya pun terus-terus add to cart. Lepas tu saya try checking out. Ini checking out, dia tidak pandai selesai pun. Begini saja, dia loading saja. Loading, loading, loading sampai di handphone pun saya tekan juga. Mana sudah tu? Handphone pun saya tekan juga. Kamu tengok ni. Ini saya start mula saya dapat masuk yang tadi tu kan pukul 11 malam sudah. Pukul 11 malam, 18 September. Saya tunggu punya tunggu. Ini saya tidur lambat tau. Saya pukul 1 lebih sudah saya tidur lambat. Lepas tu besok pagi dia saya tengok, dia jadi begini. Ini selepas saya refresh dia beberapa kali. Bermakna kamu tengok pukul 8 dekat pukul 9, mau dekat 10 jam. Saya punya loading kan, saya tidak pandai tembus. Lepas saya sudah refresh semua ni kan, lepas saya refresh beberapa kali, terus dia jadi kosong. Jadi memang saya tidak dapat beli lah. Kalau kamu tengok title video ni memang sikit ni. Sebab memang betul di KK satu saja. Saya cek semua kedai kan, memang kalau kedai PC yang besar sini di Karamunsing saja, ada dua company saja tu. Kalau di Karamunsing, kamu nampak banyak nama kedai lain-lain yang besar-besar tu kan, sebenarnya, kalau saya tidak silap lah, kalau dari pengetahuan saya dari orang yang saya kenal kan, satu company saja. Ada dua company lah, ada dua company. Tapi yang di tingkat 3 tu, yang besar tu, dorang satu company, lain-lain nama. Yang di tingkat 2 tu, ada lagi satu company, dorang pun ada besar sikit juga lah. Tapi dorang kalau dari segi stok, dari segi macam untuk gaming punya, di tingkat 3 ini PC Image yang paling cepat dapat lah, paling banyak stok lah, paling senang untuk cari. Tapi dorang bukannya terlalu banyak stok ni, macam mikrofon kau cari untuk PC punya yang macam yang Blue Yeti kah, apa tu, Samson G Track Pro kah, tiada ni. Dorang masih lagi, dorang walaupun memang okey, tapi ada beberapa juga item yang dorang masih kurang lah. Tapi memang kalau paling besar dorang, dorang stok pun bagus. Masa saya cek, lepas beberapa hari, kenapa saya boleh tahu pasal PC, kadang-kadang memang ada juga, boleh lah, ada juga kontak sikit lah untuk tanya-tanya orang di sana kan. Kalau saya cek sini, memang dorang ada post. Tapi masa dok keluar ni, kamu tengok saja ni, ini apa, ini komen-komen ni, single unitnya. Memang satu saja. Di Sabah satu saja sampai ni RTX. Itu pun bukan yang founder punya. Yang di sini ni, yang tadi tu kan, yang tempat saya apply ni, ini untuk founder edition. Tapi saya tidak dapat, tidak dapat lah. Ni memang saya tidak dapat. Tapi dorang cuma ada satu. Kenapa dorang marah macam begini? Sebab kalau kita buka kan, kasihan juga lah, apa boleh buat, muka dia sudah kita nampak sudah. Tidak mau kenal kalau kamu pigi KK. Saya sengaja tidak kabur muka dia sebab dorang punya post pun public, semua orang boleh nampak. Okey. Okey, lepas tu kau tengok kalau di sini memang ada orang tidak rasa senang lah sebab single unit. Kenapa? Kalau kau tengok di sini, dorang tidak jual ini satu. Kalau mau beli ni, sebab dia satu saja di sini Sabah, satu saja. Okey, saya cakap satu sebab saya sudah cari. Kalau kamu jumpa ada lain begitu kan, nda tahu lah, mungkin dorang bawa masuk dari Semenanjung, mungkin dorang terbang pi Semenanjung, lepas tu besok balik sini, nda tahu macam mana. Tapi yang untuk dalam pengetahuan saya, ada satu saja di Sabah, cuma ada satu saja RTX 3080. Itu pun Zotac, bukan Founder Edition. Kalau kamu tengok sini kan, ini kalau kamu beli, mesti beli sama PC. Dorang tidak jual ini single unit. Kau mesti beli sama PC. Kalau paling budget pun kau beli kan, yang mungkin kau beli yang, mungkin kalau beli yang PC yang tidak dapat angkat ini pun kan, kau perlu 1,000 lebih juga untuk beli ni. Jadi terpaksa belanja additional 1,000 ringgit. Jadi harga ni graphic card, kalau saya tidak silap, dorang post ini, ada saya nampak kan, macam 3,000 lebih lah, 3439. Kalau 3,439 ringgit, kalau tambah lagi 1,000 lebih, kau perlu spend dekat 5,000 untuk dapat ni card saja. Jadi bagi saya tidak berbaloi, lebih baik tunggu. Kecuali lah kau terlampau gila-gila mau. Memang saya sendiri mau sebab saya pun mau buat video pasal graphic card ni. Satu saja di Sabah. Kalau kita tengok kan, selepas, ini berapa? Ini 2 days ago. Besok dia kan ada orang beli sudah. Ini. Sudah kena beli, dia yang first customer yang di Sabah ni yang ada ini graphic card lah. Lepas tu kalau kau tengok dia punya PC, spek PC yang dia beli kan, ini memang dapat angkat. Ini memang dapat angkat ini graphic card. Jadi memang saya rasa dia memang tiada PC lah. Dia memang, dia lucky lah sebab dia decide untuk buat PC, dia dapat ini graphic card yang setakat ni memang graphic card yang bagus lah. Sebab RTX 3090 belum keluar lagi, ini sudah keluar. Jadi sangat teruk lah. Sabah pun satu je, Semenanjung saya tidak tahu. Kalau ada yang Semenanjung sedang tengok ni, kamu boleh tolong, mungkin boleh bagi tahu komen di bawah, kamu tahu berapa biji ada di Semenanjung. Saya tidak tahu. Sini cuma ada satu saja, kasihan. Kalau saya tengok dia punya perkembangan, banyak juga YouTuber yang cover ni topik, yang kenapa ramai yang tidak dapat beli ni sebab ramai orang beli ni graphic card. Dorang tahu ni graphic card tidak banyak stok. Dorang pakai bot. Dorang pakai bot untuk beli ni graphic card secara bundle, banyak-banyak. Nvidia pun silap di sini sebab kata kenapa, masa dorang start jual sudah kan, dorang tidak bagi limit. Cuba kau tengok, kalau kau tengok yang ini kan, tengok limit per one customer, limit one customer. Kalau dorang awal-awal buat macam begini kan, okey. Tapi ini sebenarnya kenapa saya dapat ni, ni yang terlambat sudah. Yang sikit sudah. Jadi saya punya checking out pun 10 jam pun tidak siap. Apa maksud bot? Bot ni yang macam skrip kena buat bah, macam program, macam robot. Bot ni singkatan kepada robot. Macam mana robot ini sendiri refresh, lepas tu sendiri dia macam, kau tidak perlu tekan mouse, dia sendiri cari, sendiri dia order tu benda. Jadi kalau kamu tengok sini, tengok sampai berapa? Sampai 42 bah dia order. Lepas tu, dorang jual balik di eBay dengan harga yang dua tiga kali ganda, terlampau. Jadi habis dorang mau dapat untung, dorang beli untuk jual balik saja. Dorang bukan pakai ni kad ni, dorang beli untuk jual balik saja. Memang teruk lah. Nvidia pun bagi saya macam, kenapa lah dorang, saya pun nda tahu kenapa dorang tahu sudah tidak banyak stok, tapi dorang tidak kasih limit kepada satu akaun satu PC. Tapi dorang pun, kalau Nvidia buat begitu pun, kalau ni robot pandai buat akaun baru, terus automatically buat akaun satu lagi baru, terus beli satu, sama juga cerita dia. Jadi kejadian dia macam beginilah, saya pun tidak dapat. Jadi sekarang memang saya tunggu. Sekarang kalau kamu tengok, nah, reseller use bot to dominate the RTX 3080 launch. Memang semua begini. Memang semua orang mau ni kad. Saya bukan fanboy Nvidia. Saya mana graphic card yang bagus saya beli, mana CPU yang bagus saya beli. Sekarang saya pakai AMD, dulu saya pakai Intel. Tapi kalau dari segi graphic card memang masih lagi saya pakai Nvidia sebab selama saya pakai Nvidia memang bagus. Graphic card AMD pun bagus, tapi kalau dari segi performance Nvidia masih lagi yang top. Saya mana yang bagus saya beli, saya tidak kisah, saya tidak pilih. Mungkin ada juga yang, kalau yang fanboy itu saya tidak mau cakap lah, okey. Jadi memang semua orang mau ni kad sebab ni kad bagus. Boleh lawan RTX 2080 Ti yang harga dia 6,000. Saya orang di Malaysia yang jauh, tapi dapat juga, kena notify juga. Hampir dapat beli, tapi tidak berjaya. Nah, hampir dapat beli tapi tidak berjaya. Inilah kejadian dia. Saya cek masa tu pun saya cek juga di Lazada sama dengan Shopee. Ada juga launch macam itu Asus punya official website kan. Okey, dorang buat live lagi video semua, apa semua kan, bercakap-cakap sana, bikin buang masa saya. Sekali keluar, sama juga out of stock. Saya rasa dorang punya stok pun tidak banyak kan. Tengok sekejap saja. Masa hari tu juga habis. Hari tu juga habis. Nah, ini yang first keluar. Ini pun baru-baru keluar, habis juga out of stock. Kalau tengok sini pun semua, kalau di Shopee kalau tengok, semua pre-order. Semua yang kau order dulu belum ada tu kan. Mau tunggu juga minggu depan, 2 minggu, tidak tahu berapa lama. Jadi sangat teruk lah. Saya rasa macam bagus juga saya tunggu lah, sebab walaupun saya tidak dapat ni Founder Edition, memang mau yang inilah. Tapi harap mungkin bulan depan, kalau dorang nda tahu berapa lama dorang boleh manufacture yang baru, mungkin dorang kasi keluar yang Founder Edition yang 20 gig punya edition. Nah, sebab ini macam confirm, sebab macam confirm yang RTX 3070 ada 16 gig punya version dengan yang RTX 3080 ada 20 gig punya version. Yang ini ni dia 10 gig saja. Jadi mungkin bagus juga kalau ada ini kan, saya lebih mau beli yang ini. Bagus lagi yang ini sebab alang-alang kan mahal, satu kali beli cukup. Jadi memang sedih lah, sedih, sangat sedih lah. Ni saya pun terpaksa tunggu lah. Lagipun di Sabah pun satu orang saja yang ada ni RTX 3080. Bagus dia jual sama saya kan. Okey, saya rasa itu saja. Itu saja saya mau cerita ni hari sebab saya tidak mau cerita panjang-panjang pasal tu bot lah apa semua. Okey, itu saja. Kalau ada apa-apa soalan, kalau ada apa-apa pertanyaan, kalau kamu ada update pasal ni benda, kamu post di bawah, komen di bawah, okey? Alright. Jumpa lagi, bye.